Оьрсийчоьнан шайн пачхьалкхера векал Татаринцев Виктор, Швецин арахьарчу гӀуллакхийн министралло дӀадаханчу кӀирнах тӀекхайкхина хилла нохчийн блогерна Абдурахманов Тумсона 2020-чу шеран чиллан баттахь динчу тӀелатарца доьзна. Швецин Ӏедало дӀахьедина, ша йоккха харцо лору стаг вен гӀортарца динчу тӀелатаран декъехь Нохчийчуьра Ӏедал хилар аьлла. Швецехь кхел йоьдучу хенахь адвоката Линдквист Пера дӀахьедира Абдурахманов Тумсона йинчу кӀелонан ерриг ларш Соьлжа-ГӀала кхочуш ю аьлла. Абдурахманов Тумсо стохка шен цӀахь нисвеллера, цуьнан хӀусам чу а иккхина, тӀелеттачо коьртах жов тоьхча. Блогеран аьтто баьллера зуламхо сацо а, цуьнгара жов дӀаяккха а, полици кхайкха а. Швецера кхел йоьрзучу хенахь дара Абдурахманов Тумсо Германехь вехачу вешин Мохьмадан кӀело ян гӀоьртича а. АбдурахмановгӀара дийцарехь, Мохьмад вен тӀедиллина хилла Кадыров Рамзанан шича ву олучу Эдельгериев Парудина. Германин криминал полици ю и хилам толлуш.